Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese falta plástiku Taurani iha ospitál. Maibé institutu halo ona kompras no tempu badak sei halo distribuisaun. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu husi família pasiente balun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, estok raan iha Hospital Nasionál la iha, no família sira voluntariamente hakarak atu halo doasaun raan iha banku de sange, maibé plástiku tau raan la iha. Diretora Ezekutiva mós rekoñese katak problema ida-ne'e akontese duni iha Hospital Nasionál. Iha semana rua tolu nia laran, tanba ita sei iha prosesu hela. Entaun, ita iha plástiku ou blood bag ne'e, iha 250, 350 ho 450. Agora daudaun, ida 250 ne'e mak estok hotu. Hotu iha semana ida rua nia laran, maibé agora daudaun prosesu la'o, iha hela ona aeroportu, oras ida ó aban, bele foti ona tuir prosesu. Diretór Distribuisaun Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese, daudaun ne'e plástiku tau raan estok mamuk iha armazén. Nune'e iha loron 3 fulan Janeiru ne'e, INFPM halo kedas prosesu aprovizionamentu hodi kompra plástiku 250 cc, no daudaun ne'e to'o ona iha armazén. Be blood bag ne'e ita fahe ita iha ne'e iha UNTODU. 250, 350, 450. Maibé ida be iha ne'e, 250 ita la iha. Maibé la'ós la iha be ami mós nonook ona, lae. La iha ne'ebé ami halo prosesu. Tanba uluk kedas ha'u ko'alia. Enkuantu ita-nia item sira besik atu hotu, ita hatene ona katak fulan ida-ne'e nia hotu ona. Entaun halo ona pedidu para ita prosesa. Labele foin hotu mak foin ko'alia ne'e ita atu halo oinsá. Ita hotu hatene iha Timor ne'e, ita nasaun foun ne'e, sorbeen de'it ita seidauk prodús iha ne'e. Buat hotu ita tenke hola. I prosesu aprovizionamentu no prosesu kompras, prosesu ne'e tuir nia dalan. La'ós bá foti de'it, foti de'it, bá hola direta bá sai, ne'e la'ós loja. Plástiku tau raan 250 cc ne'ebé daudaun ne'e to'o ona iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hamutuk 200. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.